peaaegu aasta aega tagasi sain ma Hispaanias proovida Toyota Supra tootmise eelset ehk mitte päris valmis versiooni. Nüüd on ta siin täiesti valmis kujul kohal. Lisaks on lõbutsemiseks kohal ka Yaris Karmin ning muidugi ka vana hea Toyota GT86. Päevaplaan on lihtne. Sõidame end GT-ga soojaks, liigume edasi Karmini rooli ning siis vaatame palju Supra muutunud on. Soojaks sõitmiseks on GT86 täiesti geniaalne auto. Algatuseks väga mõnus, tunne kätte saada, platvorm on õige, esirattad keeravad, tagarattad lükkavad ja jõud on täpselt piisavalt, et keskenduda siis pigem rajal joone õigesti sõitmisele. Hakkaks nagu minema. Ega ta väga ei lähe, pigem tuleb keskenduda sellele kurvidest palju kiirust läbi vedada. Palju on väidetud, et ta on kuidagi siuke kiirem ja lõbusam siin raja peal väidetavalt. No, pöördid vähemalt mõnusalt kõrgele. No, piduriga mängides saab saba ka välja poole astuda. Isikupära võrreldes selle eeltootmisversiooniga on kindlasti nüüdseks olemas. See rida kuue hääl on lõpuks valla päästetud. See mootor on igast asendist lihtsalt läheb. Ma täiesti endalegi märkamatult mitmesse kurvi läksin kogemata käik kõrgema käiguga kui plaanitud oli. Ja see veab lihtsalt siin välja ja läbi sealt. Ja see platform on nii hea pidamisega, et kiired suunavahetused, mis nii Karminis kui GT86 põhjustasid selle, et ikkagi mingisugune kerge loha, siis siin sa tunned, kuidas esi otsa lihtsalt kohe haarab sellest suunamuutusest kinni, sa tunned, kuidas rehv on kogu oma pinnaga maas ja veab sind ilma mingi pidamise kaota lihtsalt läbi selle koha, kust sa parasjagu tahad, et sind läbi veaks. See auto annab sulle täpselt seda, mida sa tult küsid, kui sa oskad seda õigesti küsida. Mina olen igatahes väga positiivselt meeles.